O, mamy rzucika ładnego od koziołka. Tutaj jest następny. Serio? No. O kurde, mamy do pary. Ale szczęście, ja pitole. No i mamy parę. No i prawidłowo. Tak powinno być za każdym razem. No, za każdym wyjściem. O. Jakie tutaj niepozorne miejsce. O. Nie spodziewałbym się tutaj rzutu. Ale ważne, że jest. Idziemy dalej, może coś jeszcze znajdziemy.